The Swan, le cygne, L6 Nandromaque, je pense à vous. Ce petit fleuve, Andromache, I think of you. That little stream, Andromaca, pienso en ti. Ese pequeño rio, ce miroir, pauvre et triste. Qui jadis fit briller that mirror, poor and sad, which long ago made shine ese espero, pauvre et triste, que antaño hizo brillar l'immense majesté de vos douleurs de veuve. The immense majesty of your widow's grieving, la inmensa majestad de tu dolores de viuda, ce faux simoy, gonflé par vos larmes, that lying 6 mois, swollen by your tears, ese falso 6 mois. Hinchado portu lagrima, a soudainement fait fleurir ma mémoire fertile, suddenly made my fertile memory blossom, de repentiso florescer mi memoria fe. Alors que je traversais le nouveau carrousel. I was crossing the new carousel. Mientras cruzaba el nuevo carrousel. Le vieux Paris n'est plus, la forme d'une ville old Paris is no more, the form of a city el viejo parisiano existe, la forma de una ciudad change plus vite, hélas. Que le cœur d'un mortel. Change more quickly, alas. Than a mortal sart. Cambia más rapido. Aïe. Que el corazón de un mortal. Je ne vois en mémoire que ce camp de baraques, ici in memory only that camp of stalls. Solo veo en mi memoria ese campamento de barraca, ces tas de corniches et de chapiteaux ébauchés, those heaps of rough-hewn cornices and capitals, et those montons de cornisa y capitel esbozado. Les herbes, les gros blocs verdis par l'eau des flaques, the weeds, the huge blocks greened by puddle water, la hierba, los grands blocs verdosos por el agua de los charcos, et brillant au carreau, le bric-à-brac confus, and, shining in the windows, the jumbled bric-à-brac. Y, brillando en los cristal, el bric-à-brac confuso. Là, une ménagerie autrefois était étalée. There a ménagerie once was displayed. Ali, une casa de Fira Antaño se exhibia. Là je vis, un matin, à l'heure où le travail zero hizo, one morning, at the hour when toile alivi, una mañana. À la hora en que el trabajo s'éveille, sous un ciel froid et silencieux, awake, under a cold and silent sky, se despierta, barro un cielo frio y silencioso. Alors que le vent jetait une sombre suie dans l'air, while the wind threw a sombre soot into the air, mientras el viento lanzaba un sombrío olín à l'air, un cygne qui s'était échappé de sa cage. A swan that had escaped from its cage, un cisne que se había escapado de Suraula, et, de ses pieds palmés frottant le pavé sec, and, with its webbed feet treading the dry pavement, y con sus pies palmido rozando el pavimento seco, traînait son blanc plumage sur le sol rugueux. Was trailing its white plumage on the rough ground. Arrastraba su blanco plumage por el suelo rugoso. Près d'un ruisseau sans eau l'oiseau ouvrait le bec, beside a waterless gutter the bird opened its beak. Cerca de un arroyo sin agua el ave abría el pico. Baignant nerveusement ses ailes dans la poussière, nervously basing its wings in the dust, bagnando nerviosamente sus alas en el polvo. Et disait, le cœur plein de son lac natal, Endesaide. With its heart full of its native lake, y decía, con el corazón lleno de su lago natal. Oh, quand pleuvras-tu? Quand tonneras-tu, foudre? Water, when will you rain? When will you thunder? Thunderbolt? Agua, cuando lloverás? Cuando tronarás? Rayo? Je vois ce malheureux, ce mythe étrange et fatal, ici that luckless one, that strange and fatal miss, voaes desdichado. Esse mito extraño y fatal, vers le ciel quelquefois, comme l'homme d'Ovide, toward the sky sometime, like the man in Ovid, hacia el cielo aves, como el hombre de Ovidio. Vers le ciel ironique et cruellement bleu, toward the ironic and cruelly blue sky, hacia el cielo ironico y cruellement azul,
tendant sa tête avide sur son cou convulsif. Stretching its eager head on its convulsive neck, tendiendo su cabeza avida sobre su cuello convulsivo, comme s'il adressait des reproches à Dieu. As if it were reproaching God. Como si dirigira reproche à Dios. The Swan, le cygne, El Cisne, partie 2. Paris change. Mais rien dans ma mélancolie Paris change. But nothing in my melancholy Paris cambia. Pero nada en mi mélancolia n'a bougé. Palais neuf. Échafaudage, bloc, HAS moved. New palace, scaffoldings, blocks, se ha movido. Palacios nuevos, andamios, bloc, vieux faubourg. Tout pour moi devient allégorie. Old suburbs. Everything for me becomes allegory. Viejos suburbio. Todo para mí se vuelve alegoria. Et mes chers souvenirs sont plus lourds que des rocs. And my dear memories are heavier than rock. Y mi queridos recuerdos son más pesados que roca. Aussi devant ce Louvre une image m'opprime. So before this Louvre en image oppresse. Assis, on teste Louvre. Une imagine me opprime. Je pense à mon grand cygne, avec ses gestes fous. I think of my great swan, with its crazy gestures. Pienso en mi gran cisne, consus gesto locos. Comme les exilés, ridicules et sublimes, like exil. Ridiculus and sublime, como los exiliados, ridiculo y sublime, et rongé d'un désir sans fin. Et puis à vous, and gnawed by an endless desire. And then of you, iroido por un deseo sin fin. Y luego anti, Andromaque, des bras d'un grand époux tombé, Andromache, fallen from the arm of a great spouse, Andromaca, caída de los brazos de un gran esposo, vil bétail. Sous la main du superbe Pyrrhus, vil cattle, under the hand of the prou Pyrrhus, vil ganado, barreau la mano del soberbio Pyrrho, auprès d'un tombeau vide en extase courbée. Beside an empty tombe bowed in ecstasy. Runto a una tumba vacilla encorvada en accent aigu extasis. Veuve d'Hector, hélas. Et femme d'Hélénu, widow of Hector, alas. And wife of Helenus, viuda de Hector, haï. Y esposa de Héléno, je pense à l'abbesse, aux flancs maigres et phtisiques. I think of the negress, wasted and consumptive. Pienso en la negra, de costado flaco y tisico, piétinant dans la boue. Et cherchant, l'œil hagard, tramping through the mud, and seeking, with haggard eye, pisoteando en el lodo, y buscando, con oro de mudado. Les cocotiers absents de la superbe Afrique, the absent coconut trees of Prou Africa, los cocoteros ausentes de la soberbia Africa derrière la muraille immense du brouillard. B1 The immense wall of fog, trace la muralla immensa de la niebla. À quiconque a perdu ce qui ne se retrouve to whoever has lost what is never found, a quien quiera que haya perdido el o que nunca se récupérera jamais. Jamais. À ceux qui s'abreuvent de pleurs never. Never. To those who quench their thirst with tears jamais. Jamais. À los que se abrevan de lanto c'était la douleur comme une bonne louve. And suckle sorrow like a good she-wolf. Y maman del dolor como de una buena loba. Aux maigres orphelins séchant comme des fleurs. To the skinny orphans withering like flowers. A los magros huérfanos secandos como flor. Ainsi dans la forêt où mon esprit s'exile, so in the forest where my spirit is exiled, assis en el bosque donde mi espíritu se exilia, un vieux souvenir sonne à plein souffle du corps. En old memory sons a full blast of the horn. Un viejo recuerdo suena a pleno soplo del cuerno. Je pense aux matelots oubliés dans une île. I think of the sailor forgotten on an island. Pienso en los marineros olvidados en una isla, aux captifs, aux vaincus. À bien d'autres encore. To the captive, to the vanquished. To many others still. A los cautivos, a los vencidos. A muchos otros todavía.